Tapi la ipehagana Dibata e bagi Dibata, bage pe la ngataken bujur man Dibata. Tapi perukurna kerna si sia-sia saja, janah pusuh peratenna batu-batun ikuasai si gelap. Nina, "Ieteh manusia lit Dibata," tapi labo Dibata sembah manusia. Si sembahna e me si sia-sia. Nina, ayat 22, "Ngaku ia pentar," manusia enda kerina ngatakenca ia pentar, e makana, "Aku nai, aku nai," nina. Bicarana, la lit idah kepentarenna, "Nini bulangku nai," nina. Oke. Ban merincuh manusia enda kataken pentar, beluh. Ngaku ia pentar, tapi motu nge ia. Engkai? Itadingkenna kiniulin Dibata si la ermasap-masap. Motu manusia ban tadingkenna Dibata. Jenari isembahna patung-patung manusia, perik-perik, rubia-rubia si empat nahena, bage pe rubia-rubia si njoler si biakna kerina ermasap-masap. SMP aku i Martelu Lau Baleng, baba bengkilaku me aku ku Kerangen. I je jumpa kami patung nipe 7 metera. Erkai kin aku ku jenda babandu bengkila ningku, ngeri kuakap. Ituang ka dareh manuk megara ku takal nipe enda, patung ya, patung nipe. Erina bengkila enda, "Enda kap Dibatanta," katana. Patung nipe ban Dibata. Enda menembah berhala. Kuta kami, Kuta Mbelin, e batang kayu ka sembah. Seh wari enda je denga batang kayu enda. Jah gelarna Dumen. Dumen enda sebelum metua page, e Dumen gelarna. Ntah Pahpah. E me tiap tahun anak kuta naruhisa ku je. E maka sanga si ndai musil kal akap kami pinakiten menghado jelma. Macam ban penyembah berhala ndai. Ngaku ia pentar tapi motu nge ia, itadingkenna kiniulin Dibata si la ermasap-masap jenari isembahna patung-patung manusia, perik-perik, rubia-rubia si empat nahena, bage pe rubia-rubia si njoler, si biakna kerina ermasap-masap. Si tepa Dibata si ermasap-masap sembah manusia. Erkiteken si e, erkiteken kai? Erkiteken itadingken manusia Dibata. Sembahna tinepa Dibata, banna gana-gana, banna berhala. Erkiteken penyembahen berhala enda, erkiteken si e ipelepas Dibata ia nehken sura-surana si melket. Si melket jenda si cemar. Dingen ngelakoken perbahanen-perbahanen si cemar nandangi kulana sapih-sapih ia. Enda akibat penyembahen berhala pertama, hidup dalam kecemaran si meluat atena. Lit ndeharana ndehara kalak atena, lit perbulangenna perbulangen kalak atena. Langa erjabu, enggo musti erjabu, ban 4 bulan nari enggo melahirkan. Bagenda me kalak penyembah berhala. Si pemena akibat penyembahan berhala, hidup dalam kecemaran. E makana ja me kalak penyembahan berhala, lo banci la je, kawin cerailah bage. Aku baru denga sedak kuakap megisa. Saja kuakap ban bage ka kade-kadeta. Lit kade-kadeku, si kutehna saja pitu kali enggo sereh sirang. Nah, labo rusur. Lang ning kalak lebih nge bage. Engkai maka bage? Si nipe 7 meter enda me isembah. Ndanai kin banci lang. Enda me si pertama, hidup dalam kecemaran. Terus perukuren enda perukuren si cemar. Selanjutna, ayat 24, erkiteken si e ipelepas Dibata ia nehken sura-surana si melket, dingen ngelakoken perbahanen-perbahanen si cemar nandangi kulana sapih-sapih ia. Penyembah berhala jatuh dalam hidup kecemaran, enda me si pemena. Si meluat atena. Lit ka anak kuta kami ah, babakenna turangkuna pe. Oh, tuhu e, kiam ia janari. Turangkuna. Babakenna. Turangkuna. La lit nindu lit. Engkai? Nyembah berhala. Bo ceritaku lanai lit waktuna. Nah, banci kuturiken si meluat ndai. Itukarkenna kebenaran Dibata alu guak. Labo Dibata si sembahna, tapi si ijadiken Dibata e nge ipuji dingen isembahna. Arusna kin si njadikenca nge ipuji dingen seh rasa lalap. Amin. Arusna kin Dibata ndai man sembahen, labo batang galuh, labo kayu galang, labo tabas, jimat, belo cawir, rimau munggur, labo, erpangir, labo e, niktik wari, labo tanda-tanda, labo gerek. Tapi pernah seninaku mataku ergerek lalap nak. Tanda kai nge ini? Ya lo man ukurenken kel. Ih, nina kai de. Nininta lit ka ertina e. Lo man ukurenken e. Tunduhkenlah niku. Oh, memang enggo unduk-unduk aku, nderbi nai asa terang kami la tunduh nonton bola, kata. Ergereklah mata. Mungkin maka bahas ka ergerek mata. Adi bahas, lingkar lalap, nin wari-wari. Aku mberenang kali. Sinin wari-wari nina ka teman SD denga nggo ka. E maka kutang, nggara tula bage. Wari merawa, wari erburu nina ka. Inda la be banci la nipi-nipi enggo pe ngkawil bas namuah begi lalap kalak kiam-kiam bage. Nin ku pudi lo lit kai pe. Kataken ka kawil, gejeng-gejeng. Ise kiam-kiam arah pudi ku ate. Lo lit. Engkai maka bage? Ninda wari-wari Karo maka ngkawil. Em jumpa. Itukarkenna kebenaran Dibata alu guak, labo Dibata si sembahna, tapi si jadiken Dibata e nge ipuji dingen isembahna. Arusna kin si njadikenca e ipuji seh rasa lalap. Amin. Erkiteken si e, erkiteken lanai Dibata nda sembah, erkiteken si e ipelepas Dibata ia nehken sura-surana si njuruken. Ipelepas Dibata jenda, icabut Dibata rem bas pusuh enda. Motor kerina lit remna. Adi motor balap kal, la lit remna, la lit setirna, pang kam datas. Motor pe la kam pang, pusuhta enda, adi la Dibata nda sembah, bandu, jimat, tabas, e goi Dibata remna. E kusi malket ndai me. Kuta kami ah, kuta tende, enda lo kuteh, tapi kuta kami ah bage. I malket ndai. Facebook, Facebook, pagi enggo ka sereh. Iya. Kata turina enggo ka sirang, kai Facebook. Deba reh ia enggo ka roah, oke, la teh katawari ia sereh. Roah. Ise kin ena nina, tawa ia, oke, gua nari ban. Engkai erkiteken si e ipelepas Dibata nehken sura-surana si njuruken. Enda lebih parah, diberu, diberu erlagu la mehuli, ia sapih-sapih diberu. Lagu langkah diberu-diberu e lanai bagi arusna. Diberu-diberu, diberu ngena atena diberu. Adina bencong-bencong, melala enggo kuidah tanah Karo, terakhir enda enggo mulai diberu-diberu pe. Engkai penyembahan berhala, sulu-sulu da kam, adi la orang tuana nini lit sembah-sembahen. E makana terus ingetndu nini galuh, bagenda me terjadina. Sambar tetangenna bage. Lit ndai ndeharana, enggo perbulangen kalak tenangenna. Lanai ndehara kalak nca tenangenna. Perbulangen kalak tenangenna. Padahal ia dilaki. Enda penyembah berhala ndai. Ayat 27, sioge ras-ras ya. Ayat 27, sada dua ya. Bage pe si dilaki nadingken hubungenna si payo ras si diberu, janah leket ukurna man sapih-sapih dilaki. Dilaki erlagu langkah si njuriken sapih-sapih dilaki. Erkiteken si e ia ndatken balasen i bas dirina, sue ras perbahanenna si jahat dingen la arus e. Si pemena enda nggeluh bas kecemaren. Enda akibatna cemar. La kapna bias ndeharana e ngenca ndeharana. Ganti-ganti. Tapi terdauhen diberu ras diberu. Dilaki, sapih-sapih dilaki. Meningkat. Selanjutnya penyembahan berhala enda. Perban lanai iakap manusia e perlu ngakui Dibata e, maka pelepas Dibata ia bas perukurna si macik e. Si macik jenda si ndai tambah enda kerinana. Seh maka ibahanna perbahanen si la metunggung, i bas ia dem erbage-bage si la mehuli. Biasana adi dem tadukenta nurung bas, oke. Enda dem si la mehuli kai kejahaten, rangap, lat-lat, cian ate, munuh, rubat, nipu. Enggo cian ate saja pe bas pusuhta enggo me susah. Enda lebih kena sekuh nina kalak Karo. Lengkap kerina enggo ka munuh, rubat, nipu bage pe lem-lem. Lem-lem si cukura-cukura. Percikura enda saja pe ngalah e, cikura bage. Pebau-bau kalak si deban. Nembeh atena nandangi Dibata pe nembeh, megomah, meganjang ukurna. E maka kalak penyembah berhala, meganjang kal cakapna. Aku pernah kap kutandai jelma, kutandai kin bage. Anak kuta kami, ngerana ia tigok. Ana, ana, ana. Kurang tir buat laus pe. Dikasang sada ka. Tawarta enda kai pe tambarina, katanya ka. Kuidah bas bukna nari kunaina sada lawas sikap. Gur, mentar rayone, pucat ia bage. Tapi tukur kalak ka tawarna ndai, aku la kami setawarna ndai, kunin-kunin si erbinagasa ndai. Kuidah kurang gizi bage, setak-setak nari kesahna. La nin kalak. Pernah kami je ras Mamak John enda bage tandai kami. Enggo me selopna pe sada mbiring, sada megerasing bage. Tapi datas cakapna, e maka penyembah berhala datas cakapna. Kita, katanya, megomah, meganjang ukurna, meganjang cakapna, rusur daramina, taki guna erbahan kejahatan si mbaru. La mehamat man orang tua, pusuh peratenna batu-batun, la itepatina padanna, janahna la lit kekelengen ntah pe perkuah atena man kalak si deban. Penyembah berhala, dosa kecemaran, lesbian, homoseksual, LGBT nina wari enda. Encana enda nda perukuren si erban cakapna laki. Enda kerinana nindih ia suari berngi. Lalap enda bas ukurna, ma enggo latih nggeluh. Bagenda me kak du bas ukur tiap-tiap wari, metua mate ku neraka ka. Nah, jenda me kak ndu ingan ne. Enda kalak si nembah berhala la tek ku Tuhan. Nah, enggo kenca ia mate ku neraka, bertobat aku nina, rehni Abraham lanai banci, jenam kam nina. E makana, aloken Tuhan Yesus ndai ning rusur bagenda, adi enggo seh neraka lanai derek. Enda, sitik nari. Tuhan Dibata si percemburu. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Tuhan e la atena si deban sisembah, Ia atena. Engkai Ia njadiken kita? Ijadikenna kita mehuli, dua matata, igungta. Engkai kak ndu makana tawa kita mejile ya? Apai jilen tawa sebujur? Oke. Jilen tawa ma? Engkai kak ndu maka tawa mejile kita? Sada jawabna, ban bentar ipenta ban Tuhan. Cuba kak ndu si jelu me pente tawa. Selfie pe ngeri. Mehuli ban Tuhan. Reh ka nina guruku, engkai maka dua lubang igungta ban Tuhan, nina. Reh nina ka temanku sada njawabsa, kreatif ka ia. Adi musim penghujan, Pak, kita sering peluh. Adi peluh kita, dua lubangna lit serapna sada, adi sumbat sada, kata. Tapi reh ka nina guruku nda, lang nina ka. Engkai ning kami ka. Adina sada ngenca lubang igung kena, pagi-pagi radu medak kena sekeluarga, radu sengget kena. Medak kita. Perbulangenta sidah sada lubang igungna, anakna pe sada. Aduh, pingsan kita, kata. Tapi sada nari katakenna, lubang igung enda agak gedang ia ban Dibata ku das ku teruh. Tehena kin gua, nina ka. Engkai ning kami. Ma doni enda lit musim-musim, musim panas, musim dingin. Adi musim panas, banci seh 41 derajat. Kari masuk paru langsung 41, meceda. Adi musim dingin banci 30 di bawah nol, minus nol. Tapi kalak bas kutub sendiri pe, tarikna oksigen seh bas paruna normal. Engkai? Normalken Tuhan. Em hikmat Tuhan ndai. E maka kita patut nembah Dibata. Sada ka kubegi ka pengkhotbah bagenda nina. Bundu ma ergedangna tiap wari nina. Oi, nina ka jemak enda. Silu-silundu nina. Oi, nina. Ipendung kai maka lang. Coba, oi, ipen enda pe. Iri kai ia. Masa rambut aja panjang, kuku aja panjang. Aku juga, kata, cilaka. Kayak mana kamu buat, yo? Tukang pangkas gigi kan nggak ada. Indah ban Tuhan. La lit bagi jelma cilena. Jelma enda setiap wari kita la bosan. Betul. Adi sempat kam bosan dengan jelma, kam nge cilaka. Senang kita tiap hari. Apalagi pengkhotbah senang terus, nampaknya terus orang. Jadi, engkai maka Dibata enda sisembah? Ia nepa kita, Ia memelihara geluh, Ia erbansa kerina mehuli. E maka, ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit i doni, ntah pe i bas lau i teruh doni. Ia enda nepa kita, ola kam erjimpuh man gana-gana ntah ersembah ku je, sebab Aku Tuhan Dibatandu si percemburu. Dibata enda percemburu. Janah enda me sipat Dibata. Ka kami ah pernanden. Perbapandu man paksa tena dilona pernanden si deban. Boncengna tiga. La kam panas, la kam cemburu. Panas. Oh, cemburu kita. Tukurna baju. Pakendu tet, lu man bandu e, kata. Manis sebelah, kata dia. Panas kita, Tuhan pe bage. Adina si deban sisembah, cemburu ia. Adi bage uga, asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh kesusuren si peteluken ras si peempatken. Kalak penembah berhala ukum Tuhan anakna. Kesusuren peteluken peempatken. Anak pertama, kempu kedua. Anak kempu ente telu. Anak ente kai gelarna? Entah. Entah. Iya. Kusungkun nini tingku, engkai makana dung ente Entah gelarna tingku bilang. Enggo metua ia, nakku, lanai terang pengenen matana, e maka reh entahna ndai la nutehna, e maka entah e nge, entah lang katana. Entah. Seh entah hukum Dibata, perdatekenndu, kalak penembah berhala, kecewa kal geluhna, timaina anakna kecewa, kempu ku e atena kesusuren kedua, kecewa. Ente ku e atena kecewa. Gedang-gedang umur jelma, la lewatina entah. Tubuh entahna, lanai bo gedang umurna. Ngadi empat keturunen enca banci dah jelma, empat keturunen timaina sada pe la maba dame, e maka penyembah berhala adi la bertobat terima Tuhan Yesus, pang aku ngatakenca, labo lit dame gedang-gedang geluhna. Kerinana ukurna la puas, ninna geluhna, anakna, kempuna, entena, entahna, kerinana erbanca kecewa. Endam ukumen Tuhan. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi, enda mantap. Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Lit keleng Tuhan man kalak si ngikutken Ia. Meribu-ribu kesusuren ertina kasih yang kekal nusur man banta. Pengampunan dosa, keselamatan, dame sejahtera man banta ras man kesusurenta jadi. E maka pang aku ngatakenca, ulin pagi geluh anakku asa aku. Sebab aku me si pertama bertobat bas keluarga kami. Aku nginjili nande bapa turangku. Tapi aku ikut denga erpangir-pangir, ikut denga aku nggelat rimo mungkur, ikut denga aku ngkapuri belo, lit denga pengian rumah jerango lit denga, tapi anak kami lang. Apa tawar, Pak? Ni, lanai tehna tawar. Kam tehndu denga tawar? Adi tehndu deher denga kam rasa ula pake. Reh denga kari. Reh denga kan nini galuh ndai bage. Ue. Selanjutna si nembah berhala inganna e me lawit api ras kertah si gara, kertah deleng sinabung, e me neraka. Jadi doni enda pe pagit mate ku neraka ka, erkai kam nggeluh. Pang tadingi kerinana, ikutken Tuhan. Mbue pengalamanku ras si gelap enda susah kal nggeluh, ribut lalap rumah, pinakiten, susah cari duit. Kuta kami seh susahna cari duit mbarenda. Listrik pe tahun 2003 denga masuk. Motor gerdang dua, banci la lewat. Nah, jarak 21 kilometer, banci sada wari sada berngi la seh ermotor. 21 kilometer ngenca. Kuta Bangun, Kuta Mbelin, kan susah. E makana susah kap kami nggeluh, suan kami ganja. E makana kerina kami kecuali kepala desa, ras lit sanga piga-piga je enca la nuan ganja. E maka reh Bupati Dede Sinulingga ku kuta kami, enggo me lanai pedah penjaraken kami kena kata. Sada kuta nuan ganja. Labo sada kuta nca, empat kuta di kuta kami. Kuta Mbelin, Pola Tebu, Kuta Pangkih, Kuta Kendit, Curumbuk, lima kuta. Engkai susah nggeluh, engkai nembah berhala. Tiap tahun kusembahen baba demen. Seh sembahenna nderkuhen je lit kalak kerasuken. Enggo reh ka nini nda ningen ka. Enggo nda kerasuken ia mistaken gonjene, kataken ka nini reh Dibata. Bagenda. E maka seh kal serbut. Adi la min nda reh perberita si meriah ja, tah uga min nda aku ateku. Adi lo lit malemna. Kuingat ka ernatal, mak ernatal e pe reh ka nande berena kang jimat waktu ernatal e pe bage. Jah mehanti mak kena berena ka pupuk ah ndai. Ernatal ningen kakndu, baba ka jimat. Enda la tandai Tuhan ndai. Si nembah berhala inganna i ja, lawit api ras kertah si gara. Jadi, enda me penyembahan berhala ndai bagena. Ola persembahken anak-anakndu i bas api babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda ntah pergunaken mamang, ntah make guna-guna, ca ola pedia-dia nungkun man begu kalak si enggo mate. Sebab kalak mate labo jadi begu. Ulih sekali nari. Mate jelma labo jadi begu. Nina pustaka, mate jelma dua ngenca inganna. Si tek ku pangkuan Abraham ku surga, si la tek ku neraka. Jadi adi mate jelma jadi begu, begu erbuena la tertahan. Ue la. Pernah lit pernanden terus reh ku gereja Kabanjahe. Dahina Mamak John enda. Dilakina mate bunuh kalak, tebak kalak. Reh nina, "Ih, enggo ka reh abangndu mbarenda, Dek," nina ka. "Enggo ka nda reh ku rumah." Tiap wari reh, ma enggo susah siakap. Katakenna lalap reh dilakina si enggo mate enda ku rumah. Ntah banci kakndu reh ntah lang, la kueteh, tapi ningku labo. Reh ia lalap, "Enggo ka reh abangndu ndai." Reh nina Mamak John enda, "O kak," nina, "adi banci denga kin abang enda ku rumah, labo kam lebe dahina, si nebak ia mbarenda lebe jumpaina, e lebe cekakna," kata. Je maka enggo ngadi. Adi banci kin si mate ku rumah nininta, enggo raun nina tukang masah, gunikenna berngi e mas tukang masah. Tamaina lebe-lebe pintu ndai pagi-pagi. Adi banci kin nininta ku rumah. Kan kakndu, nina pustaka si mate ras si nggeluh la lit hubungenna. E maka na kalak erkiniteken lanai galang banna kuburen. Kai? Lo ia je, je kulana, reh Tuhan Yesus, pegeluhna. Ula kita kena tipu. Bas 2 Korintus pasal 11 ayat 14. Iblis reh nangko rupa bagi malaikat terang. Bagi si mate kade-kadeta ndai ia reh, padahal labo. Sitik nari kuceritaken, aku SD rusur demam magin, berobat ku mantri la malem, sungkun guru malem. Pernah kubegi, sungkun nande guru ndai, "Engkai maka anakta enda magin?" nina. Beru Sembiring ka kin guru ndai, reh nina bibi nda man nande, reh ka nderbih mami ngudana. Mami nguda kami lampas idilo Dibata. Kundul-kundul bere-berena enda bas lebe-lebe rumah kena, perugankenna, e maka ia magin nina. Enda kin si ngenana atena bere-berena, kata. Mamita, nina, enggo mate, ku rumah ia, enda atena si ngenana bere-berena, katana. Tapi adi ngena atena engkai makana asal reh ia magin sakit. Adi betul kin ndai ngena atena, asal reh ia bawakna martabak, cendol nge. Ena engkai maka demam asal ia reh. Dungna erlajar kata Dibata, labo mami nguda, tapi setan. Nah, kari, enggo ka mate kade, sampati aku, dan lo sampatina. Ia pe la tersampatina, nggeluh pe na ia lo kai pe banci banna. Enggo ka mate, lanai ia je. Jadi, ula nungkun man begu kalak si enggo mate. Adi nungkun kam man begu kalak si enggo mate, labo si enggo mate enda ngaloi kam. Si ngaloi ise kai? Begu. E maka ula kal perumah begu. Aku pernah ikut rumah begu, tuhu-tuhu begu ku rumah enggo seluk je kerinana. Jem dit impalku sanga si ndai, radu kami SD, naik kelas 2 mate ia. Reh ka seninaku si pemeren ka, reh nina gurunta sungkun impalndu ena, tah sekolah ia jana, reh ka seninaku, "Gua nak, sekolah ko jena?" nina. Enggo keracuken, "Sekolah nak, kami jenda dua kali naik kelas tahun," katana. Saka dua kali naik kelas tahun. E makana ula sungkun begu si mate, begu ngaloi. Nah, bias me si nggeluh saja sungkun. Adi enda silakoken, jawabna enda, nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbaru. Nembeh ate Tuhan. Kai pernembeh atena enda? Ku si cemar perukurenta. Lanai erluhu, dilaki diberu. Ngena atena dilaki diberu. Si peteluken, ukur si gulut gedang-gedang wari. E maka nina, "Setialah man Tuhan Dibatandu alu bulat ukur." Setia jenda Tuhan saja sembah. Sidungi enda, nina Simon Petrus, bas surat 1 Petrus pasal 1, bagenda, "Ietehndu kap alu kai kam itebusi i bas kegeluhenndu si la erguna." Nah, enda ayat 10. Nah, 10. "Si ialokenndu i bas nini-ninindu nai nari," enda penyembahan berhala, nininta ngajarisa. Jadi, ietehndu kap alu kai kam itebusi bas geluhndu si la erguna. Jadi banci kita ipulahi, itebusi bas penyembahan berhala. Banci pengadi kutuk penyembahan berhala. Penyembahan berhala si ialoken i bas nininta nari. Nina Pustaka, "Kam itebusi labo alu barang si banci masak." Banci kita itebusi alemi dosa penyembahan berhala, labo alu barang si banci masak, umpamana emas ntah pirak. Ertina la arah duit, la arah kiniulin, la arah ketutusen. Kam itebusi alu dareh Kristus si meherga, dareh Tuhan Yesus enda, bagi sada anak biri-biri si la cacat dingen la erpandangen si geleh. Dareh Kristus ngenca banci. Ula ka daramindu kari guru, ku ja enda ukali. Enggo reh mbarenda man bangku, ku ja tambari lo banci pulah. Dareh Kristus ngenca banci. Ia enggo ipilih Dibata, Tuhan Yesus enda, ope denga doni enda ijadiken, janah enggo ipetangkas i bas wari-wari si arah pudi enda guna kiniulinndu. Arah Ia, tek kam man Dibata, si pekeke Ia i bas si mate nari, dingen si mereken kegeluhen man baNa, e maka kinitekenndu ras pengarapenndu itamakenndu bas Dibata. Sada jenda. Penyembahan berhala, dareh Tuhan Yesus. Reh ku Tuhan Yesus ngenca maka banci ngadi. Enda berngi terakhir, adi enggo begindu kata Dibata, alokenndu Tuhan Yesus, ulanai ulihindu ku si dekah. Ulanai kam tek ku kiniteken si dekah, e nembeh Tuhan. Enggo me bias, sope lenga sieteh. Adi enggo kam erdosa, enggo pernah kam mindo penampat man kuasa gelap, tek kam ku je. Ntah pemanis, pengelaris, ntah nambari, kai lagi ia, kam enggo erdosa, perlu alemi dareh Tuhan Yesus. Adi lenga nda akukenndu dosa penyembahan berhala, akuken ku Tuhan. Adi enggo akukenndu, ulanai ulihi, ikutkenlah Tuhan. Je me reh pasu-pasu man geluhta, keluargata, kutata enda. Elah jadi ku kuta enda. Ikutkenlah Tuhan Yesus, kelengi Ia, e reh si mehuli, labo saja man banta, man anakta, kemputa terus kesusurenta reh ulina reh wari. Sibar jenda me KKR-ta enda. Mari ertoto kita. O Tuhan, melias Kam man kami. PersingetinNdu kami, kai akibatna kami nembah berhala. Kami kalak Karo, i je nari latar belakang kami, Tuhan. La Dibata sembah kami, tapi sembah kami nini-nini si papak, nini Galoh, nini Tudung si debanna. Enda me kami iajari nini kami. La Kam Dibata sembah kami. Berngi enda, o Tuhan, ibaba kami geluh kami man baNdu. Adi enggo kami papak, sempat isembah kami dibata-dibata palsu e, alemindu kami. Man banta kerina si buat waktu 1 menit. Adina lit i bas geluhta pernah kita ernalem man kuasa gelap, nungkun man guru-guru, ertabas-tabas, ermangmang, niktik wari, ngoge tanda-tanda, mindo ampun kita ku Tuhan. Sebabna enggo sicedai pusuh Tuhan. Lanai Ia si ergai. Mindolah kam man Tuhan Yesus, gelah alemina dosa-dosandu bas si e. Adina enggo alokenndu Tuhan Yesus, mulih kari kam ku rumahndu. Dame Tuhanlah bas kam. Adi lit barang-barang si gelap, ntah pe buku-buku si gelap, barang kai pe bas dukun nari, tabas kai pe, pedauhndu kari, banci icilukndu ibenterkenndu. Janah ndigan pe ulanai kam ernulih ku kiniteken si dekah e. Tuhanta Yesus lebih asa kerinana. Ia Dibata si tuhu, Tuhan, Juru Selamatta. Ia mada kuasa, kai pe lit bas Ia, man baNa kam ernalem. Bujur, o Tuhan Yesus, enggo banci kami megi kataNdu kerna penyembahen berhala. Sampati kami si pulung enda, gelah inget kami, akuken kami pe dosa penyembahen berhala e man baNdu. Enda paksana akukenndu bas pusuhndu, adi enggo bandu pernah lit dibata-dibatandu si deban. Dibata-dibata si deban ndai erbanca mekelesa kita nggeluh la ateta malem, pedauhlah. Akuken kerina ku Tuhan Yesus. Tuhan, ersemulih kami man baNdu. Janahna ertoto aku, Tuhan, nusurlah lias ateNdu ku tengah-tengah kuta Namo Mbiring enda. Pedauh mekelesa, pedauh si gelap, terangNdu ersinalsal i babo kuta enda. Tetapken pusuh kalak si enggo iselamatkenNdu bas kuta enda, guna engkelengi erberita ersaksi kerna Kam, Tuhan. Bage pe anak-anak kami si enggo megi dingen ngaloken kataNdu. Kawali ia alu malekatNdu, janah Kesah Si Badia si negu ia, seh ia mbelin banci jadi saksiNdu. Janah ertoto kami, pilih janah pekeke I tengah-tengah kuta Namo Mbiring enda nari, si erberita jadi kam. Beritaken Injilndu sanga bas geluhna. Pilih, o Tuhan, adi enggo ndai lit piga-piga anak kami ngeresponisa panggilenndu, aminna lenga pe angkana, tapi KesahNdu si Badia banci ningetkensa kenca ia mbelin, gelah banci layanina Kam Tuhan si engkelengi geluh. Sekali nari bujur man teman kami, perpulungen si Kuala, banci meriah ukurna ras-ras kami ngelayani Kam. Banci pe ilayanina kami, isikapkenna keperlun kami, Kam si ersemulih man bana. Pasu-pasu kinitekenna, tambahken damendu bas geluhna, pengharapenna bage pe, bahan ia jadi saksindu. Bujur pe kerna kuta enda adi mehuli pengalo-ngalona kami, banci malem ate kami bas kuta enda, tenang kami, banci nikmati kami pe alam kuta enda. E maka, o Tuhan Yesus, toto aku, Tuhan, ingetndu kuta enda. Enggo alokenna perberita si meriah, itadingken kami pasu-pasundu bas kuta enda. Bage pe man anak-anak kami, agi kami si Medan nari, si sekolah, si erdahin, ukurkenna pendahinndu, Kam terus mimpin geluhna, njagai geluhna, janah teguh ia erdalan bas sura-surandu. Bage pe perpulungenndu si Tanah Karo nari, Kam ersemulih man bana, pasu-pasu jumana, usahana, keluargana. Bujur, o Tuhan, mbue si arus ikataken kami bujur man bandu. La pe kami beluh kerinana notokenca, ngatakenca bujur man bandu. Tapi Kam Tuhan, ietehndu kerinana, ietehndu ersemulih man tiap kami. Sembah kami Kam, Tuhan kami Yesus, si la ndauh bas kami nari. Sembah kami Kam, Bapa kami si ni Surga, erkite-kiteken AnakNdu Yesus Kristus. Sirang mulih kami kentisik nari, o Tuhan. Taruhken kami ku rumah kami alu sehat-sehat, mejuah-juah, dem alu dame. Petunduh kami berngi enda, bahan tabah pertunduh kami. Medak kami wari si pepagi, idah kami reh ulina Kam, Tuhan. Gelah tole isembah kami, imuliaken kami Kam. Kam me Bapa kami si ni Surga, Bapa kami si rasa lalap, si bas sada wari ku rumahNdu kami. Enda me toto kami, Bapa kami si ni Surga, bas Tuhan Yesus kami ertoto. Siendeken Bapa, terima kasih. Terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku berterima kasih.